La Ondina. Érase una vez un molinero que junto a su mujer llevaba una vida dichosa. Poseían dinero y bienes, y su prosperidad aumentaba de año en año. Pero el infortunio viene de la noche a la mañana, pues así como antes sus riquezas habían aumentado, ahora disminuía de año en año, hasta que al final el molinero apenas pudo considerar como propio el molino en que vivía. Se encontraba, pues, atribulado, y cuando se acostaba tras el trabajo cotidiano no conseguía hallar reposo. Por el contrario, daba vueltas en la cama agobiado por sus preocupaciones. Una mañana se levantó antes del alba y salió al aire libre, pensando que ello aliviaría su corazón. Cuando pasaba junto al dique del molino y apareció el primer rayo del sol, oyó un rumor que provenía del estanque. Se volvió y vio una bella mujer que emergía lentamente del agua. Sus largos cabellos, que apartaba con sus finas manos sobre los hombros, caían por ambos lados de su blanco cuerpo, cubriéndolo. Él reconoció al instante que era la Ondina del lago. Pero de puro temor no supo si debía irse o permanecer cerca de ella. Entonces la Ondina, dejando oír su voz suave, lo llamó por su nombre y le preguntó por qué estaba tan triste. Al comienzo, el molinero se quedó mudo, pero al oírlo hablar tan afablemente cobró ánimo y le contó que antes había tenido dicha y riqueza, pero que ahora era tan pobre que ni siquiera sabía qué camino seguir. Tranquilízate, le dijo la Ondina, pues te haré tan rico y dichoso como nunca lo has sido hasta ahora. Solo tienes que prometerme que me darás aquello que acaba de nacer en tu casa. ¿Qué otra cosa puede ser sino un cachorro de la perra o algún gato?, pensó el molinero, y consintió en lo que ella exigía. La Ondina volvió a sumergirse en el agua y el molinero volvió a su molino a toda prisa, aliviado y de buen humor. Aún no había llegado cuando la criada se asomó a la puerta y, exhortándolo que se alegrara, le anunció que su mujer había dado a luz un niño. El molinero se quedó como herido por un rayo, dándose cuenta de que la Ondina ya lo sabía antes y por tanto lo había engañado. Cabizbajo se acercó a la cama de su mujer. —¿Por qué no te alegras al ver este hermoso niño? —le preguntó ésta. Entonces él le contó lo que le había sucedido y la promesa que había hecho a la Ondina. —¿De qué me sirven dicha y riqueza? —añadió— si debo perder a mi hijo. ¿Pero qué puedo hacer? Las familias que fueron a felicitarlos tampoco supieron qué aconsejar. Entretanto, la fortuna volvió a casa del molinero. Todo lo que emprendía tenía éxito y era como si los cofres y baúles se llenaran por sí solos y el dinero creciera en el armario de la noche a la mañana. Al poco tiempo su riqueza llegó a ser mayor que la de antes, pero él no lograba gozar tranquilamente de ella, ya que la promesa que había hecho a la Ondina atormentaba su corazón. Cada vez que pasaba junto al estanque temía que ella surgiera y le recordara su deber, y en cuanto al niño, no dejaba que se aproximara al agua. Ten cuidado, le decía, pues si tocas el agua saldrá de ella una mano que te agarrará y te tirará hacia abajo. Pero como transcurrió un año tras otro sin que la Ondina volviera a mostrarse, el molinero comenzó a sentirse más tranquilo. El niño llegó a la adolescencia y se hizo aprendiz de un cazador. Al término de su aprendizaje, y puesto que se había convertido en un cazador muy diestro, el señor de la aldea lo tomó a su servicio. Vivía en la aldea una doncella hermosa y leal que gustó al cazador, y como el señor se diera de cuenta de ello, le regaló una casita. Entonces ellos contrajeron matrimonio y vivieron dichosa y apaciblemente, pues se amaban de todo corazón. Una vez el cazador perseguía a una cierva, y cuando el animal hubo salido del bosque, siguió tras él hasta que finalmente lo mató de un tiro, sin darse cuenta de que se hallaba en las cercanías del peligroso estanque. Después de destripar al animal, fue hasta el agua para lavarse las manos ensangrentadas. Apenas las había sumergido cuando surgió la Ondina, y riendo y estrechándolo con sus brazos mojados, lo arrastró consigo tan rápido que las olas se cerraron al instante sobre su cabeza. Al caer la noche, como el cazador no volviera a casa, su esposa se atemorizó.
salió a buscarle, y puesto que a menudo él le había contado que debía guardarse de la acechanza de la Ondina y que por lo tanto no debía aproximarse al estanque, no tardó en presentir lo que había ocurrido. Fue corriendo hasta el agua y al encontrar su morral abandonado en la orilla, ya no tuvo más dudas sobre la desgracia. Gimiendo y retorciéndose las manos, llamó a su amado por su nombre, pero fue en vano. Corrió al otro lado del estanque y lo llamó de nuevo. Profirió duras palabras contra la Ondina, pero no hubo ninguna respuesta. La superficie del agua estaba quieta y solo la media cara de la luna la miró imperturbable desde abajo. La pobre mujer no se apartó del lago. Recorrió sus bordes con pasos rápidos y sin descanso, una y otra vez, a veces en silencio, a veces lanzando fuertes gritos y otras veces gimiendo quedamente. Por último, sus fuerzas la abandonaron, cayó al suelo y se durmió profundamente. Poco después tuvo un sueño. Presa de pánico, iba subiendo entre grandes peñascos, zarzas y sarmientos se enredaban a sus pies, la lluvia le golpeaba la cara y el viento agitaba sus largos cabellos. Al llegar a la cumbre, vio un panorama muy distinto. El cielo era azul, el aire era tibio y el terreno descendía en suave pendiente. En medio de un verde prado, entre flores multicolores, había una pulcra cabaña. Se dirigió hacia ella y abrió la puerta, y entonces vio sentada allí a una anciana de blancos cabellos, que le hacía señales amistosas. En ese momento la pobre mujer despertó. El día ya había despuntado y de inmediato ella decidió cumplir lo soñado. Subió penosamente por el monte y halló cada cosa tal como lo había visto durante la noche. La vieja la acogió amistosamente y mostrándole una silla le invitó a sentarse. «¿Ha debido ocurrirte alguna desdicha?», le dijo, «para que acudas a mi solitaria cabaña». Deshecha en lágrimas, la mujer le contó lo que le había sucedido. «Consuélate», dijo la anciana, «porque voy a ayudarte. Aquí tienes un peine de oro. Espera hasta que sea luna llena y entonces ve hasta el lago. Siéntate a su orilla y peina con él tus largos cabellos negros. Cuando hayas terminado, deja el peine en la orilla y verás lo que pasa». La mujer regresó, pero aún faltaba tiempo para la luna llena, y la espera se le hizo interminable. Por fin apareció en el cielo el disco luminoso y entonces se encaminó al estanque. Se sentó en la orilla y peinó sus largos cabellos negros con el peine de oro. Y cuando hubo terminado lo dejó en el borde del agua. Poco después se oyó un rumor desde el fondo y se levantó una ola que llegó hasta la orilla y se llevó el peine. Había transcurrido justo el tiempo necesario para que el peine tocara el fondo cuando se abrió la superficie del agua y emergió la cabeza del cazador. Nada dijo, pero dirigió a su esposa una triste mirada. En el mismo instante vino una segunda ola que cubrió la cabeza del hombre. Todo había desaparecido y el estanque volvió a quedar tan quieto como antes. Solo la cara de la luna brillaba sobre él. Desconsolada, la mujer volvió a su casa, y una vez más el sueño le mostró la cabaña de la anciana. A la mañana siguiente se puso en camino por segunda vez y contó sus penas a la maga. La vieja le dio una flauta de oro y dijo: «Espera hasta que vuelvas a ser luna llena. Ve entonces con la flauta, siéntate en la orilla del lago y toca alguna hermosa melodía. Cuando hayas terminado, deja la flauta en la arena y verás lo que pasa». La mujer hizo tal como la vieja le había dicho. No bien había dejado la flauta en la arena, cuando se oyó un rumor desde el fondo y se levantó una ola que se acercó y se llevó la flauta consigo. Poco después se abrieron las aguas y no solamente emergió la cabeza, sino también el cuerpo del cazador hasta la cintura. Lleno de anhelos extendió sus brazos hacia ella, pero entonces vino una segunda ola rugiendo, lo cubrió y volvió a sumergirlo. «Ay, ¿de qué me sirve ver a mi amado solo para perderlo de nuevo?», dijo la desdichada mujer. De nuevo, la pena volvió a colmar en su corazón, pero el sueño la condujo a la casa de la anciana por tercera vez. Se puso pues en camino y la maga, consolándola, le dio una rueca de oro y le dijo:
todavía no se ha cumplido todo lo necesario. Espera hasta que vuelva la luna llena. Lleva entonces la rueca hasta la orilla del lago e hila hasta que el huso esté lleno. Cuando termine, deja la rueca cerca del agua y verás lo que pasa. La mujer lo hizo todo exactamente así. Apenas la luna llena se hubo mostrado, fue con la rueca de oro hasta la orilla e hiló laboriosamente, hasta que el huso estuvo lleno de hilo. Apenas había puesto la rueca en la orilla cuando desde el fondo del agua se oyó un rumor aún más fuerte que las anteriores, y una ola poderosa acudió con prisa y se la llevó. Enseguida, impulsada por un chorro, apareció la cabeza y después el cuerpo entero del hombre. Saltó prestamente del agua y agarrando a su mujer de la mano echó a correr, pero apenas se habían alejado un corto trecho cuando el estanque entero, con un bramido espantoso y con impetuosa violencia, se levantó, inundando los campos adyacentes. Los fugitivos veían ya aproximarse la muerte, pero entonces, en su desesperación, la mujer invocó la ayuda de la maga, y al instante se transformaron ambos, él en un sapo y ella en una rana. La marea, que ya los había alcanzado, no pudo matarlos, pero sí los separó, llevándoles muy lejos el uno del otro. Una vez que las aguas refluyeron y ellos volvieron a pisar tierra firme, recuperaron sus figuras humanas, pero ninguno sabía dónde había quedado el otro y se hallaron entre gentes desconocidas que ignoraban su país. Altas montañas y profundos valles se interponían entre ellos, y para ganarse la vida cada cual debió dedicarse a apacentar ovejas. Durante largos años condujeron sus rebaños a través de campos y bosques, siempre llenos de tristeza y de nostalgia. Un día, cuando de nuevo la primavera había hecho florecer la tierra, salieron ambos con sus rebaños, y quiso el azar que se encaminaran hacia el mismo lugar. Él vio a lo lejos, en la falda de una montaña, el otro rebaño, y llevó sus ovejas hacia allí. Se encontraron en un valle, pero no se reconocieron. Sin embargo, se alegraron de no hallarse ya tan solos. Desde entonces salían cada día juntos con sus rebaños. No hablaban mucho, pero se sentían consolados. Una noche, cuando la luna brillaba en el cielo y las ovejas reposaban ya, el pastor sacó una flauta de su bolsa y tocó una hermosa pero triste melodía. Al terminar, se dio cuenta de que la pastora lloraba amargamente. —¿Por qué lloras? —le preguntó. —Ay —respondió ella—, así brillaba la luna llena la última vez que toqué en la flauta esta hermosa melodía, y la cabeza de mi amado asomó sobre el agua. Él la miró, y fue entonces como si un velo cayera de sus ojos, pues reconoció a su amada esposa, y como ella también lo mirara, mientras la luna iluminaba su cara, también lo reconoció. Se abrazaron y besaron, y en cuanto a si fueron felices, nadie necesita preguntarlo.